Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta gran serie BL de Hard Killers basados en el libro. Bison no parecía cansado en absoluto, a diferencia de Khan, que jadeaba pesadamente después de que finalmente lograron sentar al oficial Chris en el auto. Aunque Bison le había dicho que no se preocupara por hacer ejercicio, Kan todavía sentía que debía hacer más ejercicio y desarrollar algunos músculos. ¿Estás realmente cansado o solo lo estás fingiendo? preguntó Bison con expresión seria. Kan sonrió tímidamente, jadeando con tanta fuerza que su rostro parecía bastante divertido. Estoy muy cansado. No es necesario que vayas al gimnasio, pero te recomiendo que hagas un poco de ejercicio. Te vendrá bien. Khan bajó la cabeza y asintió repetidamente. Lo sé. Creo que yo también debería empezar a hacer ejercicio. He estado tan ocupado últimamente que no he estado usando mucho mi fuerza. Bison no dijo nada más. Arrancó el coche y se alejó a toda velocidad del puente. Kan observó el comportamiento de Bison en el trabajo y, con las experiencias que habían compartido, pensó que era mejor no hacerlo enfadar. Su amado podría derribarlo fácilmente sin siquiera sacar un arma. Podría hacerlo con sus propias manos. ¿Qué estás mirando, Kan? ¿Tengo algún problema? Kan sacudió la cabeza. Se mordió el labio y bajó la mirada ligeramente, sintiéndose tímido. Finalmente respondió No es nada, simplemente creo que te ves muy bien cuando trabajas. Ah, siempre te he visto como alguien pequeño y fácil de proteger y apreciar, pero ahora que te veo así, solo puedo pensar que debo confiar en ti para que me cuides y me protejas. Es apropiado que te llames Bison, eres increíblemente fuerte. Bison entrecerró los ojos, desconcertado por las extrañas palabras de Khan. No respondió porque no estaba seguro de si la larga frase era un cumplido o un insulto. Cuando se volvió para examinar a Khan, vio que este lo miraba con afecto y admiración. Por un momento, Bison no supo cómo reaccionar. Me pareció un cumplido, y eso fue bueno, aunque se sintiera un poco extraño. Además de tener que arrastrar al oficial Chris hasta el coche, Ken y Bison también tuvieron que sacarlo cuando regresaron a casa con su importante invitado. En ese momento, el oficial Chris todavía estaba completamente inconsciente. Kahn no pudo evitar preocuparse un poco de que Bison pudiera haber golpeado el cuello del oficial con demasiada fuerza y haberlo matado. Por eso, mientras ayudaba a Bison a arrastrar al oficial hacia adentro, no pudo resistirse a tocar ligeramente la punta de la nariz del oficial Chris. Cuando sintió que el oficial aún respiraba, suspiró aliviado y continuó arrastrándolo hacia la oficina del asesino Fadel donde Fadel y Stai ya lo estaban esperando, aparentemente en un dulce momento juntos. Perdón por interrumpir, pero es hora de trabajar. Tontos, el oficial Chris aún no había recuperado la conciencia. Fadel le hizo un gesto a Bison para que tumbara al oficial en el sofá. Los dos hermanos asesinos no parecían entusiasmados en absoluto. A diferencia de Kanye Stai, especialmente Stai, que se inclinó para comprobar si el oficial Chris estaba muerto. ¿Qué tan fuerte lo golpeaste? Está inconsciente y no parece despertarse. No le pegué tan fuerte. Por cierto, ¿queda algo de comer en casa? No sé. ¿Terminaste todos los bocadillos envasados que trajiste? Todavía no. Veamos qué queda. Tengo hambre. Yo también quiero un refresco. ¿Alguien quiere algo? Preguntó Bison después de tratar con el oficial Chris. Estaba discutiendo con Fadel sobre los bocadillos y pensó que lo comprobaría él mismo. Ya que no sabía qué comida había disponible. Sin embargo, antes de que pudiera salir de la habitación, el oficial Chris, que había permanecido inmóvil durante mucho tiempo, Comenzó a moverse, comenzó con suaves sonidos antes de rodar fuera del sofá. El pobre oficial Chris aterrizó torpemente en el suelo, pero nadie le prestó atención. Fadel se quedó de pie con los brazos cruzados y la mirada baja, mientras Stice se aferraba a la espalda de Fadel y sacaba la cabeza para ver qué estaba pasando. Bison murmuró algo y Khan imitó a Fadel cruzándose de brazos mientras observaba al oficial Chris. El oficial Chris seguía haciendo sonidos pero de repente pareció recordar lo que estaba haciendo justo antes de desmayarse. Se levantó de un salto y sacó su arma de la funda, pero fue más lento que Fison, que ya había apuntado con una escopeta a la cabeza del oficial.